Atu kontrola di'ak atividades peska ilegál iha Timor-Leste, governu hein ró rua ne'ebé atu oferese husi Austrália. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Jerál das Peskas, Acacio Guterres, ba STL kuarta ne'e iha Timor Plaza katak, Timor-Leste iha potensiál boot ba ikan, tanba ne'e atividade ilegál mós kontinua iha. Ho nune'e governu Timor-Leste hein hela governu Austrália ne'ebé promete ona atu apoiu ró patrulla rua. Nia dehan, Timor-Leste poténsia boot ba ikan, maibé to'o agora seidauk halo esplorasaun di'ak, tanba ne'e mak governu hanoin atu loke indústria boot no loke tenderizasaun ba ró boot sira mai kaer ikan hodi hatama ba indústria. Tuir nia, planu sira-ne'e la'o ona hein atu realiza. Madalena Horta, STL News.